Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya zati bái boin ókkol, hóbor ókkol entezar goródde bái ókkol beggún gom asón? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 4 tarík, 3 mac, háñzinna 7 bazar hóbor. Aijjar hóborot máde zendilla Irane Israilot máde marer, héndilla Iranoré yó marer Amerika de, Israile Iranoré marer. Zobordos. Tóile ehón Israilor ibá las kéla, Amerikar las kéla, ibá baade óito fare, ítarattú ar táke no táke hoi no faijjum. Hátiyar eriya, ítarattú céc ói zargói de yián hoóra. Tóile ela men thíkanat máde aiyí, Israilot máde Irane maredde zeto góñçir segen lore, héto mizrail zar. Dine raite 24 gónta. Eçé honó hoó foribó né, hoó maredde yián. Yar baade Saudi Arobot máde besot, Dubair besot, Kuwaitor besot, Kotoror besot, Omanor besot, yar baade Behrainor besot, Jordonor besot, Erakor besot. Ín fottí ekkán besot máde 1000ottú lóti 6000, 7000, 10,000 foijjonto asé de ekkán besot máde Amerikar fouj. Tóile hóborot mozin, bídiyo saá mozin, ebbere ekkán besot máde 1000, 1000 zudi ki militari táke de óile Saudi Arobor, e militari giyé hoçé? E militari gil hoçé? Hítara zeçé zaiyóre luwai táke héçe ó maredde óile, hítarar besot ó maredde óile, hítarar hátiyar matiyar ziín accíl, difens sistem ókkol, zeto dhoilla teknolojir sá saman ókkol, hín beggún borbad giyói diri. Toi militari hoçé giyói? Aijjó foijjonto Amerikar máde militari mora aijjó 30 zonor dó no fusa loi giyé de éçe. 60,000 foijjonto militari eçé Arob decót asé. E militari giyé hoçé? En hoódde óile, e foóila cúrur máde hoózon loi giyé de híinor zoriya Amerikar máde asé am pablik ókkol asé mar gorom óiyore asé Amerikar raza Donald Trumpor hélaf ói giyé goi ehón. Eçé Amerikar máde ehón dhoilla bodhoilla hotá ókkol soler, zetará Amerikar máde Ruáingga asé ítara zanibó. Dhoilla bodhoilla hórtal ókkol. Dhoilla bodhoilla sual ókkol goré Donald Trump, tui de asé Israilor mamala ekkán tor firot kiyólla loi, tor fundot kiyólla baindós. Tolla buli de asé aziya, aziya de asé Amerikar ziyán pawar giri accíl, pawar giri yián to fanir loi mili giyói. Ziínoré de asé dhoraitó oinno decé, hé dhoraitó de héndilla mizrail ókkol, héndilla difens sistem ókkol de asé furi furi, furi furi sái ergói. Kawari duan hoddé besa no zaibó. Hé, í ki goillí? Pelen, ze pelenoré loile añára borai goittám, yián edún thíkka pelen, yiánoré honíkka mari félai no faribó, yiánoré zikka zaikka de asé toba gorí aibó, en hoitám de pelenoré, Iranor de asé gura gura mizraille mari félai der. Ki goillí tui? Tor lafán ki óilo de Israilor de asé fuñza ganda tor hañdot loi lorai cúru goillí? Tui ki goillí de Amerikare de dufaire marilí en hoódde. Gelde haillor hóboror máde hoiyé de, zedún Middle East, Arob decór máde, Musolman decór máde zedún niki Israilor kobaror bútore asó, tuáñra beggún neeli aizogói en hoi elan diyé Donald Trumpe. Tuáñra zeén fara neeli aizogói. Hás gorí Israilor gún hoódde, "Añáráre basó, añáráre basó, añáráre basó, añáráre keéngorí nelaiba de nelo," en hoódde uddá, toó hoódde ki, tuáñra surot loi tuáñra aizogói. Ze razaiye hítarare hána di, beton diyóre raikkíl, aziya musibotot fori giyóre e Donald Trump ítarar hoódde, "Tuáñra surot loi, tuáñra hálot loi, tuáñra aiyó, aníbolla añáttu rasta nái." Uottú pelen ligile pelen marer, fanir jahaz ligile fanir jahaz marer. Ar berar jahaz foijjonto de asé, ore giyan mazé de asé, Espainor mazé aníye raká foijjé. Eçé atrafe fucí no farir Israilolla buli. Tuáñrare añí keéngorí aintam, tuáñrar surot loi tuáñra aiyó en hoódde. Ekkana ekkana dhoraiyé né náki bicí bicí dhoraiyé Iranoré? Thík né bethík? Keén lage báiyain? Ar zaó, yar baade zai. Aijja aró motto de asé Donald Trumpe de asé modot maiggé. Hattú mogoribi dec zedún asé, Frans, Jarman, Bertaniya, zedún asé eriya, beggúnottú modot maiggé. Ar de asé ziín niki musólman decór mazé mujahéd ókkol sara sara, sara sara, hola hola, hola hola de asé mujahéd ókkol nái né hodún. Ere dhoóñr mikká uggúa asé Kurdish group, zibáye group banaiyé dé Turkiré loibolla. E group híbare hoódde hondilla, tuáñra dase añáre modot goró, tuáñrattú ziín lage híin aññí diyum, tuáñrattú dase Iranor mazé góliyore mara foribó. Aññí hoóde ar fanir lain ó nofarir, uoror háwar lain ó nofarir. Aññí buddí dekídde tuáñrar óile meçir laine dase, mani héçe bútore goli maronnan. Tuáñra modot goríba, aññí tuáñrare zedún diya fore, íin beggún dibálla toiyar así. Aiccí ítarattú modot maiggé, Irane de ítarare ekkuare dase fuñdottú age de híntu fuñdottú ekkuare fecá kodda gorá baiyé mariyóre. De, baár zabi de híntu ekkuare fecá kodda híntu zabon uttú ukká muúntu aái no, aibálla cómoi no de de mariyóre fani inne de. Zao bouk. Yar baade Israile ki goijjé hoilé, Irane musolman decót maitto gilé montor, Israile dase pelen ókkol loi zaiyóre fúañti ítara zaiyóre aró dure zaiyóre maregói. Maregói de zeçé niki Dubair mazé meén dhañr dhañr manúic ókkol táke héçe. Ar Kotorot mazé zeçé dhañr dhañr manúic ókkol táke héçe zai uottú bumbari goregói. Hone? Israile. Mari baade bazar de háre, hoóde Irane maijjé de. Ela Irane hoódde aññí pablikore kiyólla maijjóm? Añár ham pablik loi noó to, añár ham óilde Amerika ar de Israil. Zeçé Israil asé héçe mariyum, zeçé Amerikar fóuj asé héçe mariyum, de aññí héçe pablikor lagala mariyum. Ehón ekkán bazabazi óiye. Israilor moksud de hondilla, zettót mazé pablik, oinno decór pablikore maille mazé Saudi Arob, Dubai, Kotor, omok somok, inore zettót maille pablik maille mazé hítara dase guccá óiyore, guccá uçí Iranore maribó beggún miliyore en hoódde, añárattú mara noforé, musolman di musolman mariyum en hoódde. Tui Iran hoódde aññí kiyólla mariyum? Añár ham óilde ziín Amerikar sáb suwa asé híinore mariyum, añár ham óilde yían. Tui eén hoi talac goitté goitté, tóile ehón dase, iín dase dóra háiye hoóde, Israilor Mossad hoódde guruf iíne maribálla bóli pelain telain banai de manúic hozzon dóra tóra foijjé, ítarattú guñça sóbut ókkol faiyé. Hári zaó bok, ikká nakam ói giyói, Amerika ó nakam ói giyói goi. Tóile ehón musolman decór ekkán ekkán zuwai di di, zuwai di di, zeén niki Pakistan asé. Pakistan asé beca beci loun ókkol loiyé, Amerikattún hozzo bizzo loiyé. Tóile Amerikaye asé, Pakistanor hoódde hondilla, dúro, ei dún hozzo ín tui hoóñttu fúñzibi beça, bad de sana ekkán tor fúñzi hozzo ín beggín maf di félai ne, tui ekkán Iranore hoógga mari de sana tui, tolle bazai eno dháke no ne, mari de sana. Te Pakistan hoódde ki Iran loi tahále fúñijja bái bái. Te beça ki bái bái beça, suk kaille hono bái suk kaçi mari dibi di. Suk no kúli suk kaçi mari dis. Óde oi, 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 ehón Pakistan aiccé. Héndilla Turkiré yó biraiyé. Hotá buzón né? Te bad baki bái video lamba ói zargói, dua háir goríba. Eftaror thaimor.